Adap birta kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Dokmoka Town Committee asai hem pen chenglok Tebok Trai hemtun along dak kachonghudam-et abangphu rat arideng kachingnang. Khatkhati Digambar Jain amandir along kachonghudam abangphu abang Khatkhati raikom asaikhi arideng kachingnang. Centre Dengkimo apam along ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan ingdeng hini an mei kangni pon. Langsolet Sport Association Inter Club League Football Championship angdung kiti pathu pon. Kartang Nakam Jaho aphan apran karmudet aphuthak sodak pen akangsai longvek nangji pusi Manja along kachesong asai kedeng pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Dokmoka Police Station keparlo pon Dokmoka Town Committee Hall asai hem along sitame ceiling fan pen chenglok ke-ongdung ahormu hotar sitame ingpu pon laplo. Lasonsi Sunasing Ronghang vo chot akhula along pen sitame Sintex water pump pen chenglok kaprek kaprek ahormu hotar sitame ingpu laplo. Dokmoka rongsopi angkang along kanghu klepik ajok pensi rat atum penta kedo kasiksak ajoksi thek pon longlo. Laso aphuthak sitame KSYC lapen ke ITPKA Hamphang asong atum pen kiri tarlip asai deng ponsi kedamtang Chithi niphai kethom arni Rajmongol Thakur asopo Krishna Thakur aphan karju petok to asai deng ponsi Krishna Thakur abang sitame kanghu aphuthak sitame ahok alam chethan dundetlo. Rat atum pen sitame Krishna Thakur aphan nep ingnang cheksi Dokmoka along kedo raikom asaikhi atum aphan birta pisi Krishna Thakur aphan sitame Dokmoka raikom asaikhi arideng hodai dundetlo. Khatkhati Police Station keparlo pon Khatkhati Digambar Jain amondir along kedamtang Paipai niphai 29 arni mondir arlo arnam akumlin pen chenglok hormu hortar lapen tangka an sitame inghu pon-etlo. Laso aphuthak sitame Khatkhati Police Station along ansi lamhoi pidamsi case number 89/2925 under section 305A, 305D, BNS alamhoi pabon ponlo. Laso aphuthak sitame Khatkhati raikom asaikhi atum pen sitame kiri tarlip asai deng ponsi kedamtang Chithi niphai kethom arni abangke labangso mondir along kachonghudam abangphu aphan sitame nep ingnang pon longlo. Laso mondir along kardom pon arnam akumlin pen chenglok tangka an sitame ingnam ajo ansi inghu. Ingnam ajo along kepatudam-et along an sitame raikom asaikhi lapen kachonghu ponvek abangphu abangsi paklang ponlo. Mondir along kachonghudam abangphu amen labangke Mohammad Nazri Hussain, Morigaon asor pusi pangthek pon. Ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Centre Dengkimo apam along sitame mesen pen lapen arli rasam pen katalon pachun pon thekji aphan kedamtang Chithi niphai kethom arni porphai 10 adap apor malom chingki chingvai amei pado pon. Labangso amei along pen sitame Rong Aje arli rasam lapen mesen pen katalon pachun pon thekji aphansi arsik jit pen chingki chingvai pado pon. Daito ke-en, labangso keklem kedamji aphan abang kachitu, labangso anuttin aphan labangso ketheklong, labang ning arongpiklo, laso ajoine si abang putin man chorolo, tente neli. Lapen labangso amei along pen sitame MLA Dorsing Ronghang arideng pen sitame Rong Aje alunjir sitame ingpu pon. Lun ketok, pen lun keparju thek, lason. Laso asai mek along MLA Dorsing Ronghang, rat asai klembangpi sangpi Sabina Teronpi, VDC Chairman Dhoni Ronghang, Havar Kehat Karbi Riso Nimso Rong Aje ameiphu lapen konchunbang ta chetong lapen ke-ongdung havar terang atum ta chetongdunsi labangso asai mek mesen pen pachun pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Langsolet Sport Associations atum pen chepatirpi ponsi Inglongkri Model Village pathu aklam along Langsolet Sport Association Inter Club League Football Championship 2025 apharman kedamtang Paipai niphai 11 arni pensi kepathu pangcheng ponsi kedamtang Chithi niphai kethom arni abangke angdung ti semi pathu ponlo. Ove Aterang lapen Mirjeng Club atum pensi angdung ti semi pathu ponlo. Ove Aterang atum kepathu thek muchot ajok pensi angdung ti semi chepahai pondetlo. Angdung ti pathu pon along alihi aman pen MAC Johnny Timung, Greater Diphu Bazar Committee akonchunbang Prakash Terang, VDC Chairman Borangpher Langsolet Arongsar lapen ke kaprek kaprek manpeng kedun chetongdunsi labangso angdung kiti mesen pen pachunpon. Ingdengpi Langsolet Sport Association pen chepatirpi ponsi ingka public pini kepathu kejutlo, angdung kiti arnilo. Labangso angdung kiti along nelitum kachopha ateng pen manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council along MAC, ke local MAC, ke Jimmy Timung, alangli alangli sarpo pen nangchetong nangthek palam nangchorolo. Lasi nelitum ladak kadokave team krethrok nangchetongdun-iklo. Nelitum labangso kepathu pen ladak Langsolet ahavar lapen Borlangpher ahavar nelitum angsose kepathu ahin aphrang kepon thek aphansi nelitum Langsolet Sport Association pen karta kemang pon do. Lapen labangso along nelitum along nangcherapdun kaike tame choro pon nangji. Karbi Anglong Sport Association mate KASA alanglitum tame nelitum aphan kaike tame bidi sore nangpidun lapen kethekthe kere re ason an tame alangtum nangrap nangpachinidun bomlo. Lapen choro re ta un-e nelitum choro ponvek nangji. Karbi Anglong Autonomous Council along man kedo CEM aka Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choro ponvek nangji, alanglitum nangkerapdun ajoinesi pini nelitum asai asai angdeng tame chun ponlo. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan tame nelitum Langsolet Sport Association ahin tame choro ponlo, alanglitum nangkerap nangchetongdun pen ajoinesi pini lason angdeng chun ponlo. Lapen pini kepathu along abangke Ove Terang lapen Mirjeng Club angbongsi chepho ponlo, labangso pathu along abangke Ove Terang atum goro thom pen hai pondetlo. Tangte la nanglitum la Langsolet Sport Association League kepathu pangcheng ko-an arni, unde komantu arni pensi pathu pangcheng ponlo? 16 tarik 16 pensi nelitum pangcheng ponlo, August tarik 16 pen pangcheng ponlo. Lasi nelitum non kevangjilang tame kepathu ahin kangthur ponji aphan nelitum matha ponlo, lasi football bai pini pajut ponlo, lason thakthaksi nelitum Karbi kepathu barim Hambi tame nelitum non kevangji tarik 7 pen nelitum ni throksi apharman nelitum workshop bi ladak ke Langsolet Sport Association complex alongsi bi ponlo. Lasonsi kaprek kaprek ahin nelitum kebi ponji aphan, pathu ahin kangthur ponji aphan nelitum matha ponlo. Kepathu ahin bi te monit akai along kopi akeme lapen kopi akehingno pen chepajok unji la, laso aphuthak nangli nangpilo pe. Kepathu ahin paphrang dun theklo pulote, laso ahavar abangke ilitum kachingthur ahin athu paphrang dun vekji. Atheke inut oso pathulo pulote football achok, cricket achok, lapen kaprek kaprek kepathu ason pathu dunlo pulote laso oso abangke kechengsi abangke okpran abang mesenpo. Okpran mesen along pulote aning tame ingthir-etpo. Aning thirlo pulote kecho ta mate raki ahormu kecho aphan alangli mathathelo, lapen akhai lo asai angdeng mathathelo. Lapen pathu thekserlo pulote, inut pathu thekserlo pulote havar aphan tame nongme vanpipo. Lapen voreng avarsai tame kepathu thekser pen tame alangli kai along madu a-players le pathu thekser tame akai kerengji aphan tame kepathu pen ta avarsai do. Pini kopipi anong-e pajir ponlo, la first lapen second na? Pini nelitum ke first, second, winner lapen runners up ke dolo, lapen best goalkeeper, ke high scorer, lapen ke players of the day, lasonsi nelitum pajir ponlo. Manja Police Station kepar apon Kuki Colony along kedo kedamtang Chiti niphai 30 arni Thadou Literature Society a chairman Karlitang Negham Jaho aphan ahem along amatsi thekpon longledetlo. Lasi Negham Jaho aphan apran karbundet atum aphan keso dak pen akangsai piponvek nangji pusi kedamtang Chiti niphai 30 arni Manja along Thadou Kari lapen ke Dimasa Student Union atum pen kachesong asai kerengpon. ৱাইচং তেৰণ, মই মাঞ্জা ছাত্ৰ সন্থাৰ ছেক্ৰেটাৰী। আজি আমি যোনটো পৰিস্থিতি মাঞ্জা জিলাত আমি পাইছো, সেইটো বহুত বেয়া হৈছে আৰু ভৱিষ্যতটো হ'ব নালাগে আৰু এইটো বস্তুটো নহ'ব, মানে হ'ব নালাগিছিলে, যোনটো ইয়াতে যোনটো ঘটনা ঘটিছে। ইয়াত ঘটনা ঘটাটো হৈছে আপোনাৰ 3 দিন 4 দিন আগত আমি ইয়াতে আজি DSU, Dimasa Student Union, Karbi Student Association আৰু থাদৌ Student Association, তাৰপিছত থাদৌ কমিউনিটিৰ লগত আমি মিলি জুলি ইয়াতে এটা পিচ প্ৰটেষ্ট বুলি ক'ব আছে, সেইটো আমি বহিছো। যোনটো মানে ফেমিলিবিলাকক জাষ্টিচ পাব লাগে আৰু যোনটো তাৰ প্ৰাণ হেৰুৱাইছে, তেখেতৰো জাষ্টিচ হ'ব লাগে। তাক এনেকুৱা বেয়াকে মাৰ্ডাৰ কৰিছে, যোনটো হিষ্টৰীত নাই, মই এনেকুৱা ক'বলৈ বিচাৰিম। হিষ্টৰীত যোনটো হোৱা নাই, তেনেকুৱা মাৰ্ডাৰ কৰিছে। আৰু যোনটো তাক প্ৰাণটো লৈছে, যোনটো তাক মাৰ্ডাৰ কৰিছে, তেখেতে হৈছে আপোনাৰ KRA, KRAৰ চিজফায়াৰ মিলিটেণ্ট হয়। আমাৰ এইটো মাঞ্জাত জিলাত চহাংৱেং বুলি কয়, সেইটো জেগাত সিহঁতৰ ডিজিগনেটেড চিজফায়াৰ কেম্প আছে বুলি মই গম পাইছোঁ। তাৰপাছত মোৰ ফালৰ পৰা এটা প্ৰশ্ন আছে যে KRA আমাৰ তাত চিজফায়াৰ কৰি বহি আছে, যোনটো আমাৰ অসমৰ সংগঠনো নহয়, এইটো আপোনাৰ মণিপুৰ পৰা অপাৰেট কৰা সংগঠন হয়। তেখেতক চিজফায়াৰ কৰাই ইয়াত তেখেতৰ প্ৰটেকশ্যন কৰাটো তো আমাৰ কাৰণে কিবা লাভ আছে নেকি? আৰু আমি KRA ইয়াতে সংগঠন থাকি আমাৰ কিবা লাভ পাইছে নেকি? আজি তক লাভ সুবিধা পাইছে নেকি? আমাৰ ইয়াতে উচ্চতম ন্যায়ালয় আছে, আমাৰ পুলিচ আছে, আমাৰ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ আছে, আমাক চাই আছে, আমি যিমান কষ্ট পাই আছে আমাক চাই আছে। KRAক আমি ইয়াতে একো জাগা দিব নোৱাৰিম, এনেকা ক'বলৈ বিচাৰিম মই, এনেকা কৈ আছো মই যে কাৰ্বি আংলঙত বুলি নহয়, গোটেই অসমত সিহঁতৰ যোনটো যোনটো জেগাত চিজফায়াৰ কেম্প আছে, সেইটো জেগাত সিহঁতক ডেমলিছ কৰিব লাগে, হটাব লাগে। নহ'লে ফিউচাৰত আমি এনেকুৱা আকৌ ঘটনা ঘটিবলৈ চান্সেছ আছে। কেলে সিহঁতে চিজফায়াৰ কৰি তাতে বহি আছে, বহি পেলাই কিমান লোকেল মানুহৰ বি কমপ্লেইন আছে, তেখেতে মিছবিহেভ কৰা। সিহঁতে এটা চিজফায়াৰ বুলি কয়, এক্স মিলিটেণ্ট বুলি কয়, মানুহ টৰ্চাৰ কৰে, নিজৰ নিজৰ মানুহ ওপৰত সিহঁতে অত্যাচাৰ কৰে। এইটো বস্তুটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত, আছামত নালাগে। কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ ছয়টা সংগঠন আছে, তেনেকুৱা সিহঁতে চিজফায়াৰ কৰি, চিজফায়াৰ বুলি নহয়, সিহঁতে একেবাৰে নাইকিয়া কৰি দিছে। কেলে কাৰ্বি আংলঙত ভাল এটা মানে ভাল এনভাইৰনমেণ্ট লাগে বুলি, এনেকুৱা ডিষ্টাৰ্ব এৰিয়া হ'ব নালাগে বুলি কিমান কষ্ট কৰি আমি এইটো পিচ জেগাটো আমি বনাইছো কাৰ্বি আংলংটো। সেইটো কাৰণে এনেকা আৰু ভৱিষ্যত হ'ব নালাগে মোৰ হিচাপত। KRA office, KRA designated, ceasefire designated camp গোটেই অসমৰ পৰা, গোটেই কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা ওলাই দিব লাগে। যদি এনেকুৱা নহয়, ভৱিষ্যত আমি পাব চান্সেছ আছে, কষ্ট, দুখ আৰু আমি প্ৰব্লেম হ'বলৈ এটা চান্সেছ আছে। যদি Government of Assam, Assam Police আৰু কাউন্সিল তেখেতে যদি এইটো নকৰে, তেনেহ'লে আমি KSA আমি গৈ পেলাই সিহঁতৰ ডিজিগনেটেড কেম্প আমি কেপচাৰ কৰিব লাগিব। আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছো যে আমি KRA camp নালাগে, লাগিলে সিহঁতে কিবা এটা কালচাৰেল ক্লাব কিবা বনাব পাৰে, কেম্প যোনটো আছে, যদি এইটো অতি সোনকালে নকৰে, আমি জাগাটো গৈ কেপচাৰ কৰি আমি থাকি ল'ম। আমি কাকো নাচাই, আমি কাকো নুশুনিম। কেলে মানে সিহঁতে থাকি আমি কষ্টই পাই আছে, লাভ পোৱা নাই। আৰু মই আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ CM doctor Tuliram ৰংহাঙক মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছো যে যদি আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙত যদি এনেকুৱা শান্তিকে জাগা লাগে, শান্তিকে প্লেচ হ'ব লাগে ক'লেতো সিহঁতক KRA বুলি এটা সংগঠন, মিলিটেণ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, সিহঁতক হটাই দিব লাগে বুলিহে মই তাক ৰিকুৱেষ্ট কৰিম। Thank you. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi mo arni sam birta le puthot chetong pon chulonang, kardom.